Kiambo tekeno kwa ino tono kangu wa Kongo dentotela mono mwanino mono anlekeno mono ankundieno mono antekoleno madi ya masamba manga senenena ngizi didiaka mamundinge tokaka ya kikongo mpasi voto mokena pasi votwa mokene na mamundinge to ya kikongo kiako kiangani kiako mbuta kina mvwidi mbuta iwao kikilo mono madi ya toma kuza tumbulwila muna ndinga ya kikongo muna voto muna endinge to yekin kulukietu wao kikilo aweyo yeno koko lukunda andavo lukunda andanga luna mavimpyo mono kikilo kwako ngina mavimpyo na lendo kya mfumo nzambi aweyo yeno koko kina lukunda andalo nsone kena ovimpyo weno ngizidi wa mpasi voto amokena vango gwete kizowa mweno kwako enkenda kia kina kikalanga ngase nkanu omweneno kwako enkenda nkanu ovango gwete kizowa ngizidi mpasi voto amokene diambo diadi mpangi ama mwana yakala ndono bokelelo muna nkumbwa Berveli Makanzu ingeta mpangi ame Berveli Makanzu yani unakuna nti ya Kongo Democratic kuna mbanza ya Kinshasa yani mbokele yani vo madia mpangi ame mama madia huiza mpasi vo wamoke na ediambo diambo dituvenge kikile mpasi yani wizidi yani vo mono nkaka ame yani wa mpangi ame mwana yakala unamuna nkumbwa Berveli Makanzu yani vo nkaka ni wa mwana yakala se wa utongu diandi yani wakala sadilanga kikilu kuna fulu kiambote fulu kakala kiao kiambote wakala sadilango kwa kuna kanti wakala yonkundiani onkundiani ndo ayuna bakala salanki nto adi kanti o yani nkaka ampangiame Berveli Makanzu yani wakala kikilu ye fulu kiambote yani wakala ye ngase bimfumwe yonkundiani mpasi kwa nikaka kala vonsadi kwa nikaka bana fulu basadilanga wao onkaka ampangiame ndo ayu umbokele yandivo wakatoma zolanga onkundiani batoma kalanga kikilo onkundiani yani voba yentuka ngonde voba kidenjimbu zandi voso umbidele kwa yanyamunzo bafete ofete okaya na bulakati kafete bulakati ndambu lunata kuna kwa nkundiame wauna kikilo kavani vol utukide kusalo ake vutuko kunzo vonzimbu kenazao okafete vana kwa wana volunata kwa sekingandi kwa nkundiani mpasi vomba zikasumbila owane mbolo katoma zolanga kikilo nkundiani kiongolo vango gwete kizowa fuilon kwa kwenkenda kwa kunavo ngasenge uta vango ngasenge uta kudivavilo mambo idinavo yuna ka kikilo kavangilanga katoma zola kikilo nkundiani kanti kiongolo nkundi kuna nchantima kayangalalanga kwao kuna salumpe mambo mezi divo bafete tombola diako wantu vanafulu besadilanga ba manta diaka vo mfumukala wena kanto manchi shidiaka wao yani nkundi ankaketo ovo nkaka ampangi ame Berveli Makanzu yani pe muna longo wa unakakala kwa wantu bana betombolo yani nkundi kinakawa emoko kyokyo zunzuzuzu yani onkundi yani osinga tombolwa vanafulu kakuma vongase yimfumwa zunga wao kina kya Kongo diakati mfumwa zunga kya Kongo diakati kadidluaka wa ngonde mosika kayasala ngonde zita fina mampasi vo elumbu kya kina besinga vanwa efulu inayampa bekala sadila mukuza fina mino yani nkundi kiongolo kuna ntima uzino kini ntima uketokelo ntima ufuidi kanikutu onkundi okumvangango mambote maonto no kikumvananga onkundi umbaki dezitu ya wana tatu pasivuka bakote sange sikola onkaka ampangi ame Berveli Makanzu yandi wabaka dia kezitu kya wana tatu akundiani
kakuba fitilanga enzimbo mpasi vo batanga utakuba vane nzimbo badila utakuba zumbile konso kwa ngondi utakuba zumbila madia yani kesumba kuna nzoani bafetemo vasa bulakati endambo kanata kuna kwa nkundi kanti yani nkundi kiongolo soro diongo kiongolo nkadi ampemba kiongolo ndoki kiongolo muntu ambi nantima keta womona kaka wamboteko wakina kaka vonkundi yani manchi swadi yake manchi savana fulu ke sadilanga yani ozino kino okotele keto eketo kikiludimente munantima kikwenda ngakunzwanganga kwe weleko wakalwako kwa kuna wele basulo meso mankaka ampanja mundu ayobokele meso mayantikidi vo meso mpasi meso mezibuka makaka meso mabuka mene elumbu besinga tulwa vana fulu vo tata kingani nge wa ufulu kala sadila nge wa use umfumu wa Kongo dia kati dia mvimba lumbu kadia difuani nako meso mankaka mafuidi kinabamo nimpile ya ina vo meso mamuntu wadi votulwa vana fulu kia kina mafuidi banchikide tala wau muntu ankaka osinga vovinga meso mpe mayantiki meso mankaka mayantiki di vanga ngasi mao metondoloka ngasi mao metondoloka onkundi waka ko meso mankundi yani se metondoloka nga wele kodiaka kwa nganga nki wele basu la diaka wau banakulu mvetele mbasu yakulu yaumpe kediambuko kebeza yao kwa mpeko omambo momo we mitukanga bekalanga kwa lumbu kifuene kunasalo besinga tulo wantu besinga manchiso wantu efulu bana kwenda sadila kinavo oyani nkaka mpanja mbokele mbevo okulu kubasu ido meso kutuketoma monanga diakako bavengenki babaki die fulu kiakina bavene kyo kwa nkundi kiongolo nkundi yani soro diongo yani nkadia mbemba yani kikilu ndokia vela batu didi yani ovavana oyani nkaka wakala giela waka wavo nkundi yani obakide fulu kia kina oyangalele yani vo kina vo nkundi ame obakide fulu kia kina njangalele kikilu nanga yani mpese kansadisa unamono mpe yansadisi langa wao ekima wao wana nkaka bamona ngavo otata kingandi kadi opapa tukaka kayelela kekwiza kumvingulanga kutu uvomeso kekwiza kutu kokakingula kanyoma vimpi kani kuto otumo mwana volenda givula nteto kwa kuna tata kingandi weka lekele kemonekangako ekuma yaumpe banchikidi kwenda muna nzoza nzambi muna nzoza nzambi avo yeto mpitufite kwenda bikulisa ediambo diadi kwedi tukiti balua kango kwa kuna babazai isivo vumpa sisazi osedie no ketamona wakasidio wa unani umvenge mpile ya ina unkundiani nduna kikilu ketoma zolanga nduna kaba kilezitu wa wana tatu ketangi sanga yani mvangide mama mpile wao wabazai mpile ya ina nkaka mpeka zingi la konkako kutuwa lumingu nanga lumingu wao lumingu ovo tumingu to lekala tuluti dituka kakotele munchantoto idinavo nkundi andi nkote ese munancha ntoto muna kumakia keto idina mvovelevo vango gwete nkanu mono kiadi kwa nkundi ako kiongolo kizowa outa mwene nkundi ako vonkundi amibika yansadisa bika ya mwene nkenda kiongolo yinkano amvimba koko wonge msuta kudina atina wau yayuvula ntete kwa yeno lukunda andanga vavancha ntango yayu nkiwau tulendi vanga kadi votu vangi didiambi bavovele votu vangi didiambote enta kutuvonda wa wei tufite vangilo yetu wana wantu tuambule vanga kutuma mambote tuambule vango mavango mambote wa votu yambu idimpe vango mavango mambote enjampe wana saka isakofwa yetu aonso twakituka ntimamia mbike mbote ko
wawu kwa yeno mpe akundi kwa yeno mpe wantu luvangwango diambote lukalanga mpe ntima myambote lutalanga mpe ogwete kwa muntu ndo hana kitavanga munangeye utakutandisilo wana atatu utakuvana endambu inakebakanga utavasuna lutadila kukimosi kanti ongeye kumwene kaka diamboteko efulu kaka kiakina kesadilanga ikiakina kakozolele wabaka kwa kukake fulu omuntu kakalaka ni moyo ke wawuna kaka kukatu ili mpe omoyo angani ya mfumu nzambi nkantima myampileyo obenzevo obakide fulu kya nkundi yako vobakide ke fulu kya nkundi yako kufwa diakako fwa kako fwa tuyindulanga ntete vose tuvanga omuntu diambi tuyindulanga ketukadingi kaka kovo ngase bulu ya futa kuto ngase batulutidi kutu yengango voyu wawu na mfete vovela ebulu kya futa kekalanga yembakisiluko kekalanga yentona za kimuntu ko kanti omambo yeto wantu tunayembakisilu tunina yentona tuvangilanga ebulu kutu nanga kabalentsa uvangilako nanga kabalentsa uvangilako tala kake mamu mampile ya mpangi ame Berveli Makanzo bazikidi nkayawo wafuili mukumakyanki nani wamvondele nkundi andi yidina vukwa ito ontono ketu yoyi kuvange diambote kanti utavange diambote talanga mpefu ya muntu utavangile diambote kadi efu ya muntu unina yentimambi unina yeketo moneka kwa nikaka di monekanga ketu yoyi kuvanga diambote kanti tufete kalanga mpemeso matemoka ofu ilo kwa kwenkenda kyongolo yinkanu sadison kwa kyongolo yisumo dia dina utanata kanti ketu yoyiko enza yanga niambote kwani kanti yeto wantu ituta mana yofwasa yidinavo kwa yeto awonto no tuwidi moko kya kitubakila vingango tutavusadiso muntu fete talange fukya muntu ndio wei kinina wei emvovomyani enkadiluzani entadiluzandi tufete talanga yidinavo imoko ngizilikia ovava twabakila vingango kadi votu lende kake mpile ya ina ketusadisadi akawantu yidinavo kwa ina ontono lulande moko kyaki lutoma baka entona zeno lutoma baka kikule ngango tuzibula kikule meso mpasivo ediamu diampile yovo dituluaki mnazimu kedo twazayavo wei tufete nati nedio diambu wei tufete dio zengela mpasivo ketusuki silanga senka keto kovo okotele munchi antoto kuma kyanki munakuma kyankondiani idinavo lutoma sala vonzambi ozola odiaka bosi tukuiza diaka ye mambo mankaka mpasivo twamokena kaka twabake ngango twazibula sana omeso lutoma sala yoyo